Sytuacja gospodarki wodnej w Polsce od lat zasługuje na poprawę. Zarządzać wodą deszczową można już we własnym ogrodzie i w ten sposób przyczynić się do zmniejszenia zużycia cennej wody pitnej. Na optymalne wykorzystanie wody deszczowej pozwoli instalacja systemu firmy Graf. Woda deszczowa rurami spustowymi kierowana jest do zbiornika Karat. Przy udziale wbudowanego filtra Optimax Pro woda jest oczyszczana i poprzez uspokajacz wlewu trafia do wnętrza zbiornika. Zebrana woda deszczowa pobierana jest za pomocą przewodu zsawnego z pływakiem z najczystszego obszaru, tuż poniżej lustra wody. Całą instalacją zarządza układ sterowania Aqua Center Silencio. W przypadku braku wody deszczowej w zbiorniku automatycznie następuje przełączenie zasilania na wodę miejską. Układ sterowania Aqua Center Silencio tłoczy zebraną wodę deszczową ze zbiornika podziemnego według potrzeb do poszczególnych odbiorników. Wodę deszczową można stosować wszędzie tam, gdzie woda pitna nie jest wymagana. Darmową wodę deszczową można wykorzystać do prania, spłukiwania toalety, sprzątania czy też podlewania ogródka. Zaoszczędź nawet 50% wody pitnej i chroń środowisko naturalne dzięki profesjonalnej instalacji zagospodarowania wody deszczowej Graf. Modułowy system firmy Graf składa się z czterech podstawowych elementów: zbiornika podziemnego Karat, pokrywy zbiornika przystosowanej do ruchu pieszego lub samochodowego, zestawu rozszerzającego oraz zestawu pompowego. Dzięki tym elementom modułowy system Graf można dostosować idealnie do swoich potrzeb. Wszystkie elementy niezbędne do budowy systemu dostarczą dystrybutorzy firmy Graf. Dzięki optymalnie dopasowanym częściom składowym instalacje zagospodarowania wody deszczowej Graf montuje się w jeden dzień. Popatrzmy, jak buduje się i uruchamia taką instalację. W pierwszym kroku wykonuje się wykop na potrzeby posadowienia zbiornika, a także podbudowę zgodnie z instrukcją. Teraz można umieścić zbiornik. Należy dopilnować, aby został wypoziomowany. Wykop zasypujemy warstwami grubości 30 cm, równocześnie zalewając zbiornik wodą. Nadbudowa zbiornika służy do doprowadzenia przyłączy. Uszczelnienie chroni instalację przed zanieczyszczeniem pochodzącym z wód gruntowych. Nadbudowa zbiornika Karat jest obracalna, co ułatwi montaż przyłączy. Następnym krokiem jest montaż zestawu rozszerzającego. Zawiera on wszystkie elementy potrzebne do filtracji i pobierania zebranej wody. Syfon przelewowy z funkcją zabezpieczenia przed gryzoniami, samoczyszczący filtr z uzyskiem 95% wody, urządzenie czyszczące OptiClean, przeźroczysta pokrywa Optimax ułatwiająca kontrolę filtra oraz kruciec uspokajacza wlotu. Taki zestaw montujemy w nadbudowie zbiornika. Za pomocą rur kanalizacyjnych doprowadzamy wodę deszczową z rur spustowych oraz wykonujemy przelew awaryjny. Montaż ten wykonuje się szybko przy pomocy systemu działającego na wcisk i opatentowanej manszety szybko mocującej Spanfix bez używania narzędzi montażowych. Na zakończenie montażu zbiornika prowadzimy rurę elektroinstalacyjną do pomieszczenia technicznego. Do niej wprowadzamy pływak do poboru wody z przewodem zsawnym, przewód tłoczny do urządzenia OptiClean oraz przewód czujnika do pomiaru poziomu wody. Na potrzeby wygodnego sterowania instalacją zagospodarowania wody deszczowej Graf w pomieszczeniu technicznym montujemy centralę deszczową Aqua Center Silencio. Urządzenie to znajduje się w obudowie dźwiękochłonnej zgodnej z normą DIN 1988 i zapewnia funkcjonowanie instalacji przez cały czas, również wtedy, gdy zabraknie wody deszczowej i zbiornik będzie pusty. Zanim zasypiemy wykop do końca, montujemy pokrywę teleskopową Graf, która pozwala na płynną regulację wysokości i nachylenia. W ten sposób
bardzo łatwo dopasujemy ją do poziomu terenu. Dzięki uszczelce zbiornik karat pozwala zachować swoją szczelność. Na koniec pozostaje oznaczyć wszystkie punkty poboru wody deszczowej informacją o jej niezdatności do spożycia. Instalacja wody deszczowej Graf jest gotowa. Zaoszczędź nawet 50% wody pitnej i chroń środowisko naturalne. Dzięki profesjonalnej instalacji zagospodarowania wody deszczowej Graf.